la Mulungu pa 16 March 2025 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ya Hot Current. Mu program ya Hot Current timabwera pano kuti tizayankhule nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamayankhula pa nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Dzina langa ndine Wonder Msisia Nkwenda Vivi ndevu zamwayi. Apa tili ndi achimwene athu avayana achunga amaphang'ombe. Mbali zauko tili ndi ajona pankuku amsuku amene wawa kwanyadira kwake lonse ndi amsukuluzi. Tinali kumzuzu ku Katoto Ground kumene kunali msonkhano wokopa anthu wa chipani cha UTM ndipo amalankhulawa ndi akabambe amene akupitiriza kulankhula komano malingana ndi nthawi tikuyenera kuti tipitirize zina. Tili mu nthawi ya Sellis Enterprise. Bwanji timve uthenga ochokera kwa Sellis Enterprise. Here at Sellis Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Somba in the Sellis Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sellis Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sellis Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Nkhani zathu mu program yathu ya lero ndi ziwiri. Kwa sala ndithu miyezi 6 kuti tiponye masankho pa 16 September 2025, masankho apatatu pamene tizakhale tikusankha kansala, aphungu wa nyumba ya malamulo komanso president wa dziko lino. Nde kodi pa ground pali bwanji pamene tikuyang'ana pa September 16. Ndi nkhani zimene tifuna tikambirane chifukwa pali zambiri zimene zikuchitika. Ndi tikufuna kuti zinazo tiunguze munomo kuti mukuziona bwanji pamene Malawi akukonzekera kuti aponye chisankho chimene chichi. Nkhani yachiwiri ndi ya uyu president wa ku America ameneyu ndi President Trump. Akumapanga zinthu zawo kumene koko komano zikumatikhuzaso kunoko. Nde zina zimene zangochitika kumeneso zimene tifuna tiyankhule. Malo tikamayang'ana zimenezo tifuna tiyang'aneso kwathu kuno kodi anthu ena akupanga bwanji. Makamaka timaonekapo nkhani ya anduna oona za malonda ndi mafactory amene apereka chiletso prohibited imported goods imene ili under the Control of Goods Prohibition Order 2025 pamene pali ndandanda wa zinthu zimene sizikuyenera kuti zichokera kunja kubwera kuno. Tikamayang'ana zimene zizi kuti nanga enanu mukutani sizingokamba za mumba makhanga kuti ife ndanyamata amumba chifukwa choti the only one amene akukhanga tali active. Enanu mukutani? We can't even remember your names komanso your ministry. Kalabasi sitting pwe, can we be active pamene tikufuna kuthandiza dziko la Malawi kukwera chitsogolo? Titero tikuyamba kwa nkhani zache ziko. Yoyamba nkhani ndi ya chisankho cha 2025. Malawi Electoral Commission alikalikiriki kulankhula mautenga osiyana owauza anthu nkhani za chisankho. Ife timati tiunikepo posakhalisa apa tinaonapo zipani zinazotsutsa zikumadandaula ndi nambala ya anthu amene adalembesa chisankho kumana kuti nambalayi tikayiwonkhesera pafupifupi 7 million. Koma inuyo Malawi Electoral Commission mulali ndi kuthekera kuti mukanatha kulemba anthu 10 million. Ntchito simunagwire bwino. Ndewo adayankha kusombalira. Komanso pakumakhala zinthu zina zimene akumadandaula abungwe la Malawi Electoral Commission. Kodi zizikhala bwanji pamene anthu akudandaulira zinthu zina ma processes leading to election ya 2025. Kenaka pali zipani zandali pompati manena apa kuti UTM ali kumzuzu ku Katoto Ground komanso APP. I know kuti they are out there. MCP anali ku Mchinji. Yesterday they were at Dedza. DPP yesterday was Nanjoli. Yes, Nanjoli. So you see kuti zipani
zuduluka ndithu kulankhula enaso I think ma politicians ena kuduluka kulankhula kwauza anthu kuti kodi nchifukwa chani akhale iwo zimenezo tikuziona bwanji komanso zonetsero tidaonanso ndithu msabata imeneyi kunzuzu ndithu zonetsero kawiri kuzombaso chonetsero zimene simatha bwinobwino kuzomba ndithu mpaka na at one point in time matumba 200 kubedwa ndithu matumba a fertilizer mu shop ina yokugulisa zipangizo za ulimi tikuziyendesa bwanji komanso maubale acha alliances ambaso kumatchuka anthu kuti kodi amene aende ndi awa ndi ndani osayiwala ndithu ma running mates anthu ambiri akumana kumakhala ndi phone ndithu yo charge bwinobwino fa uthakulandira phone kuti achunga it has pleased kaya ndaniyo kuti mukakhale a running mate kumakhala ndi phone yo charge bwino kunja kunkwa mphepo nkhani ndi zimene zizi. Do you see kuti Malawi ali ndi chidwi? Do we have that environment where people are saying kuti akwangosala myezi 6 yokha kuti tikavota kulakulu chavuti changachi, the excitement, the euphoria that comes with the general elections of this nature? Do you see that? Mwina kuyambirira ndifuse fuso mene palimau amene munanena kumbuyoko wonena kuti kodi tatifananize apena tiyeni tuone 2019 excitement imene anthu anali nayo on the ground kumati kuona makaka azipani zosiyana misonkhano pa masamba mchezo pa TV wireless amau ndi panopo. Is it the same? And no kaso munanena kuti asindu kumaona excitement. Now ineyo pofuna kuti ndiwambe bwino answer yanu. Yes. Ndifuna ndauza Malawi zina za kuchipinda zimene zinachitika sabata ino. Mwinaso ajona muyimvera pompano. Kuma analipo munthu wina wandala amene anabwera, polandala amabwera kuno ku Times amatifotokozera mfundo zawo zoti ife ngati muna chipani tifuna kupanga zakuti ngati kuti ziwisa zimene afuna kupanga. Meeting imeneyo tinaichabe anthu atatu, ine nali ndachimwenewa komanso ndi akanchenjeri. Ndiye atayankhula ifeyo nali nthawi yathu kuti tipange respond. Koma mene anayankhira chimwene anuwa kani ndimene mwana uprofesa bwino zingomvera ujalipa uyu anamuuza munthu wandale kunena kuti inetu ndikungona ngati kuti mene mukuyankhuliramu ndikungomva munthu wina ananena kuti to borrow his exact words, I'm just hearing another politician wandale winanso amene wabwera kuzatiuza zimene wina aliyese kumbuyo kwakhala kuchita kumatiuza ndiye anachita kufotokoza inuyo munakhala pakuti munapangapo zimene mukunenazi are you sure? Ndiye ineyo mafika pena kuti ndindimenye phazi kuti koma ya tabweza moto si hot current ya masa kwambiri koma wandale anazavomera nkulena kuti koma ndikumvesani chifukwa chonena kuti Malawi anamizidwa nthawi yaitali. That's what he said. Yes. Ndipamene ndifuna kunena penepo. Because we have been cheated for so long. Chifukwa Malawi wa nthano zonse zimene zikukambidwa apa tinazimva kale. Exactly. Tafika saizi onena kuti what is there? Chanyowani ndi chani chimene mungati uzeso. Nikati munthu uchamanena kuti akazanga ndasiya ine kumwamo. Ndasiya kumwamo. Ine ndikulimbira checheche Bible ena mamenya ndi Bible iyi. Cheke twa. Amwende. Kungolowa bonus. Alina kuguza. Ino matijana sadana nango ndi mapasana. So for me what I'll tell you is excitement on the ground palibe. Zulo nali kumaliro kulilongwe. Yes. Anthu pamaliro kuchita kumanena ndithu amene macheza nawo. Kunena kuonesa kunena kuti excitement yo anthu alibe. And kamanena zimenezi. Anthu ena msaone ngati kuti ife yoti mwina anthu akuona kuti boma sisi kuyenda. No, on both sides. Anthu kumaona kuti boma ali not inspiring. Opposition not inspiring. Tipite kuti. Nimamuuza wina wandale kunena kuti anthu akamaka vota azikavota kunena kuti nanga nkupanga bwanji nanga tipanga bwanji. So for me in terms of excitement si palibe ndithu kweni. Number 2, mwansanga munanena zonena kuti andale akauma dandaula kuti National Statistics Office inkakamba zonena kuti possible numbers ya registration timembekezera 10 million. Koma pano 7+ million. Chinavuta njani? Nde asangwani mafriro amneneli wa Malawi Electoral Commission amayankhula pa wireless yathu amanena kunena kuti komatu andale mwayiwala kuti ndinu amene munkauza anthu omwe a Malawi kuna chisankho chafuna abere nde musakale mbesi
Now you might have taken that for granted kuti mwina mukungonena ngati political rhetoric. Koma kumbukirani kuti kwambirira kuja anthu ambiri maka zigawo ngati zakumwera. Sanalembesa anthu ambiri because it was also that time and kafufuko wathu amasenyezera anthu ena manena kuti ifanira uzidwa kuti tisakalembese. So andale ndikupempheni kuti olongakhala kuti mwini mavuto kapena ndi nkhawa ndi make koma be careful chifika mautenga amene mmanena athaso kuzakupweteka ninu nomwe. They can backfire against you. Anzanu pamene ali busy kukalembesa mcentral region pa inu mnali busy kunena zimene. So I hope anatengapo phunziro nifanga mwaona kuti aliyeso watuluka campaign and for me mwina poyamba poti pongoyamba pano mwina ndiserekaye pomwe poti anzanga nawonso apitirize. Yes, amapangombe ayamba choncho. Inu amsuku mukuona bwanji pa ground miezi 6 kuchisankho zuyenda bwanji? Excitement kulibe. Koma ndiona ngati kuti kuli mikwiyo. That's what I'm able to say. Okay. And mikwiyo yo could be because of several factors. Wakuyandani? Amalawi. Oh. Mene munayambira kupereka chitsanzo cha uyu wandale. Amene anabwera kuno nkuma ganiza kuti akulankhula zomveka bwino. Kunoko Amalawi makamaka adindo amene akufuna maudindo. Yes. Muchisankho chimene chikubwerachi. Yes. Trust you me, ali ndi ntchito yayikulu to convince Malawians. Yes. Amalawi wayana. Yes, yeah. Kunena kuti ndingopereka chitsanzo. Ngati a DPP akutina kuti ifenso tivotereni. Yes. Chimene adzipanga akakhala kuchipinda kwawo of the strategy team. Adzinena kuti Amalawi adatichotsa mboma chifukwa chani. Izi zomati adatanda boma azisiyeke pambali. Chifukwa zidapita ku koti kaya sidagwizana nazo komano that's what happened. Koma adzipanga focus on why did they put us out of government. There were issues zimene nthamele Amalawi samakondwa nazo. Kodi takoza lero li atuona kuti ndife apaulo. Sakona be Sauli mwa ife. That is very critical because they will have to come with a renewed hope. You are Malawi. Akulu muna alichotsa mboma. Ife tinali ndi anyamata oso akhalidwe. O mainda paseu gali moto yongole badati. That's like that. Impunity of that nature. If it has seen her, that has to be seen not just for 16, even between now and then. Panopa, are they showing kunena kuti a bonadi? Inu mona bwanji? NI. Ayon club za ujeni? You know, kaya mwina popeza ndali za tunzo tero. Koma, ndimaona ngati kuti nthawi zina we can choose to be constructive, especially tikawapita mwina campaign, my message nachokera. We can choose to be constructive. Yes. But sonkhani wandale paja, Amalawi amasiku ano ndithu akumathokoza kuti that one is an empty tin. Iyo ndi empty tin yangulankhula wastage of time. By the way, amasankha list ya anthu olankhula ndi ndani? Aye mapanga tatu branding papeza kwena kotukwana. Kodi nzochita konza? Edu. Kuda Jonah, you are gifted in izo tukwana. Inu muzatifikira kugama inu. Mutakwana pamene awapezo kuti awana sometimes angobemphera awa. Asekulire sonkhano libemphero. But okay, you're bringing in a very interesting issue, yes, Jonah, about the messaging, how we are packaging the people that are delivering. Yes. Are we getting it right? No. I think we ain't yet there. Nanena tsiulina kunena kuti DPP, these are things people would not like. Come on, we've been saying them. The main two political parties as good. Yes. In all considering all factors, yes, it might be MCP and DPP, much as Tini Spanish Zinanga the UTM, PP, UDF. The MCP and the DPP. Yeah. DPP, is it behaving as a true government in waiting? What's the answer? Let's look at how they are behaving in their political allies. Are you seeing guys, if I this is what we have to offer. Because
adzipezeka anthu okamba zimene zozo. Number 1. Number 2, MCP ndipo ndaja kwera ngati tsogoleri. Now also they will have a terrible headache mutu waching'alang'ala. Kuti kodi how do we go back to Malawians to convince them to vote niso kachiwiri? You understand? Adziti akayang'ana okha zimene akauza Malawi mu 2020 zicha adziyang'ana go back. How do we convince Malawians why we didn't do this? Mesa kuliyena uziguguda bantima kuti iwowo ndiye iwowo. Ayi, anyamata ina bila mapita asana bwere wayana. Asana bwere wayana. Chipani chila chiti chonse. I really hope kuti muli anyamata research ndi strategy. Yeah? I hope alipo fukufuku. Yes. Ndio utipanga yes. Pasango pesa kanthu ngokula pakama. Iyayi. Pasipango lankula. Azipita pa ground nkumamva Malawi. Kuti what are Malawians saying? Yes, ilmukuti boma ndilo mweli. Ndi nkanena kuti yes, amene amasupporta MCP ataumanena kuti boma ndilo mweli. Koma padzikhala zinthu zimene amalawi athu amagwirizana adi nkumanena kuti eyadi munena zoona. Boma ndilo ndimene. Do they have those things to point at? Chabwino. Ayamba choncho awakakhuza kumbali even ya list yanthu yankula. I think that's another issue that khati kumapanga struggle kwambiri. Kuti kodi is it everyone amene wakhala kusanja amene ankalankhule andi munthu jakamalankhula do you even listen amanena kuti ndifuna ndikanene ndani because the amount of rubbish sometimes that comes out of people's amene tikuti awawa akakhale atsogoleri athu so frightening. Nyasi zimene zimaduka pakamwa pawo kamalankhula kumana kuti are you sure in our right thinking 2025 this one should be leading us. Which Malawi should this one be leading? Ochunga pali nkhawa yoyamba kuchipaniko amaonanso kuti amapasana timaulemu ndiye ali panthu ena onena kuti ngati sapasa mwaye woyankhula ndiye kuti zavuta chifanyani kuchipaniko kuti amamva big akatswiri wozo amamva big kuti timaudindo kuli anthu ani maplot kuchipani wanda. Number 2, kuchipaniko alipo ena amene amasitika zambiri. Atokhala kuti alibe mfundo, alibe opposition. Koma ndi dollar. Koma pezeka kuti wayimirira kuyankhula. Kuti uyakuyankhula ngati ndani. Chifukwa mwina nsonkhano ono kuti utheke. Iye ndi amene anaponya kakakulu. Na kuti in honor. Ka 5 minutes kokha muyankhuleko. But what we are saying here is tieni tiziona kunena kuti Amalawi anasekuka kumaso. Be careful in the content imene mukutulusa pa mapodium. Ndiyambe ndi aboma Malawi Congress Party. Undi utenga ndipo malangizo aulere. Inuyo mukundiuza zoona kuti mwapeza anthu Amalawi akulira. Kule sizikuyenda. Inu nkubwera nkuzanena kuti chakwera panga tilifa boma ndilo mweli amene akulira zake. Boma you are being insensitive. Opposition in commander. You are being insensitive. I would have thought kunena kuti woyankhula mwanzeru choyamba apanga acknowledge mavuto amene anthu akukumana nawo. Ukangoti ukangofika atu nkungopanga acknowledge kuti Malawi ife tivomere ngakhale tili mboma koma na kuwawa uku sitingale situkuona ifeso tukumva nawo talephera mbali yakuti koma pamene talephera mbali timafuna tukumbuseni kuti koma madera ena amene achakwera ndi boma la MCP tinayesesa kutakonza izi timati pamene sitina talephera pani muna chifukwa cha izi zimene zinativuta popita pasogolo timati mtati mwatinowesaso mboma tizakonza izi mndondomeko yake yotero bola. Kuma if you are going to come with a sense of impunity and pride, Amalawi amadana ni munthu ozikuza. Ndipo I know kuti mufuna mupite mbali. China chimene ife timapita misonkhano amaditana monga machito yathu kachiteni kafa misonkhano ife bola customer lawabwera sitimasankha first come first serve. Ma president azipanisi sakonda mwina kupitako amene tikuwaona padakali pano pamene mwina akupita kwambiri ndi kuti ndakabambe you know koma achakwera nthawi zambiri mwina satuluka kupita anyamata awo ndamene akuthamanga amuthalika kumakhala ku nyumba zoona zeni zimachitika ku Malawi kuja mwina sizomwe amakauza ma president awacha ma president amakalandira ati ma video clip timenati konza bwino kuti bwana iyi ndi ntchito imene kupanga ife we've been ku misonkhano yokuti anthu amauzana kuti kwezani manja 5,000 amata kweze manja ala ndi 5,000 kwacha anthu sakweza manja 5,000 kwa anthu George kumati chituzi chitajambulidwa apa apachi ndi chakwacha wa 5 pin koma bwana akamakalaona zikati yes Yes. Mangochi has spoken. Yes. That's true. Yes. That's true. DPP.
amapita malo ena umachita kuziwa kuti ukuku nde kovuta amayuza aso nawo so mathupini anthu ama t-shirt ndame akhale kusogolo chithuzi chimene chipite kwa bwana. How can a president amene akufuna kuona kuti kodi zona zeni asamanamizidwe kuti aziwe kuti ntchito lidakali nayo chifukwa nkutheka amutalika kuona ngati kuti tapita atukale apa. That's why anyamata amakauza bwana boma tatenga kale mungodikira ndakulumdisa neliti. Musayendeso bwana anyamata anutigwira ntchito kapena aujena achakwera. Don't worry khani kupalisa anyamata ndikuthamanga zokuti kulima kwa chama 5 pini. Can I speak this one first? Yes. Wayana sorry ndakugwira makhosi. Apa pamene pamafunika ndale za chair. Apapa. Kodi ndeziti. Zale za chair zomati utha kuchoka ku BCA kuja kwapeza kuti mundira ndikusika. Okay. Kumacheza na anthu amatemba. Osakhala kuti uli chisankho chikubwera ndi ufuna uje matemba. Komano ukupita pa ground ufuna uzingomva kuti kodi anthu akuchana. Because if you are a president or a presidential aspirant, amene ukungokhala in your comfort zone, ufuna uzingomva amene akuyandikira kuti akuti chani. Trust you me, you be cheated big time. And you get a shock of your life by 16. Anthu ajali kuti kumesa matita wina kale. Ndufandi kuizana zimene kunena iwe kuti. Zo jambula za anthu zija. Yes. Very much staged planned. Yes. Amena malankhule ife timadziwa. Timapita. Uyoyo akulakhula popoyo. Yes. Amena panga imene church. Yes. Panga imene church. Ma 5 pin. Amena jambula pamene. Yes. Timadziwa ife wina anthu ma 5000 ifai mikamanja mwamba. Kuti udzadziwe kunena kuti inali ma 5 pin. Yes. Kapena t-shirt. Yes. Kapena ma 2000. Yes. Udzaoneno ukadzapitano later on. Yes. Konko udzapezoti mafuta athu ajali kuti. Drone bwana si mauluka wamba. Drone mapasidwa mango. So my point is kuti. Yes. Abwana olomuta khala kuzinamiza mwantundu wanji. Ababa bwana wake ndi ndana wao. Abana wake na bitch pacha mana kuti mutalika mafuna nene kuti tupele muluzi. Yes. Tinkanena ife tinake kunena kuti alipo ena amawanamiza atsogoli yawo akapita kudera kwina. Yes. Amafuna kuti mtsogoli yawo kuli kosa kuti ndochuka. Yes. Amweni avomereze kunena kuti tikupitaku ife we are not as strong. Komano amakatengano zimalole uko kwapatsa anyamata anjingaja ma t-shirt akuti apule akabwera paoneke ngati kuti zili bwino bwino. You're cheating yourself. You're not cheating anyone. Yes. Amsisi. Yes. Mafani nene kuti utambwali umene amapanga anthu andale. Yes. Asamaone ngati atambwali ndi okha. Yeah. Simadoloyi. Amalawi. Yes. Nawonso panopo sambu utambwaliwo anaudziwa. Ma delegates akuja ndalama. Chifukwa chake kuma convention anthu akujeredwa ndalama. Yes. And you think misankhano mukaona anthu kwa sasa nde muzinena kuti basi chipani chathu kuno chalowa. You are going to be fooled. Yes. Wina nandiuza nkhani ya Akamuzu the late. Akuti atalowa ndi anali achimphamba. Yes, Brown Chimpamba. Yes, Brown Chimpamba. Anali chair wa wendesa chisankho referendum time imeneyo. Yes. Napita ukacheza nawo kulilonga. Aundiuza zonena kuti nditapita kukawuza Akamuzu zosatira. Akuti anaona malizasi aja and he was in his old age at that time. Kamuzu. Akuti Kamuzu could not believe. Mwati anthu awawa avotera matipate. Ndikumachionera district by district. Even in this one, even zimene ankamuza Kamuzu, it was this message achitika contrary. Yes. Kuna maku anthu andale kangati amakukonda koma mnamiza msogoleri. But ziwani kunena kuti at the end of the day chisankho chikamachitika ovota amaonesa maganizo awo enieni. Now msogoleri ine 1-0 would think kunena kuti they have learned a lesson. Musamango khala ndi anthu kuti ya ulipoti ibwera kuchokera kwa secretary general kuchokera kwa muzikaso ndi anthu ena owakhulupirira on the ground. Uzeni zona zeni. Yes. What is the truth? Because mukazi wa msanga mwina muta kukonza zinthu. Ndipo you'll be surprised kuti zina zimene sana chita report anzanuwa anyamata anuwa atakuma kuuzani. So nimafuna nene kuti tikamakamba nkhani ya messaging nani sana maliza. Yes. Manena kuti mukaona for example naona clip ina imene munthu wina amayankhula pa msonkhano wa DPP. Nda manena kuti mundale akuti certificate ya ndale ndi unyolo. Asaonda kamene. Ndiye
ndama fotokosa Kamuzu anagwira ndende kugwero acheya anapitako ku chichili wakuti ndama achulonse aja ndikuzanena kuti chakwera ndende yake iti mina mangidwa amejafunika certificate ndekungochoka paboma umboma wakundende asamangidwe. Now I'm thinking kunena kuti kodi munduza kuti inuyo ngati chipande mwini mphamvu yonena kuti ngolowa mboma asuti mmange kapena ngati ali ndi mlandu pamakhala mabungwe aboma kandi anti-corruption bureau kandi chani anakufufuza ndipo kuli makhoti amene ndondomeko imene yena kusatiridwa kuti munthu chakapezeke kuti wamangidwa. So pamene popo chimene chinandisangasa nchonena kuti kanemayo ataponyedwa anthu anapezeka kunena kuti anthu akuzuzula mochuluka zamanena kuti aya ifeso na opposition koma ngati kuyankhula kuli ukuku ndekosathandiza kosathandiza tikunena kuti achakwera ngati ali ndi milandu akazachoka yes ayenera kuzayankha just like anyone else koma usakhale uthenga wanu kuti tabwera pano pa podium tuzanena pano poti certificate ya ndale ndikumangidwa kodi munamangidwa inu ngasi munamangidwe ndoti mulibe certificate ya ndale. Are you sure that's content yomanena kuti munthu amene akuganiza zoti akavotera ndani will be convinced kuti avotera inuyo? My brother Saonda ndikumbukira bwino yes adanyulapo adamukalipirapo malemu achiduma. Yes. So wachoka uku wabwera uku. These are people they handle with care kind of people. Yes. Sometimes kumatoka kuti chipani chijanthu akuchiyembekezera kuti chitha kubweresa zinthu chantani. Yes. Where we have to advise people. Yes. Tell people what akulu anthu amakudziwa kuti mkamwani mola. Yes. Let's not look una kuti filled with vengeance. The thinking yomaganiza kuti uzangobwezera amalawi tauze zopanda nzeruzi zimene amakonda imachokera pati. Is it ife we also timasabotera manja aso mwina kunankula mona antapotera manja they are cheated by that. Ni nthawi. Yes. Nitokupatsa list ya anthu amene if I were strategy team MCP sangayankhule amene amakhwako za nzeru. Yes, yawa. Yes. Amene amakhwako za nzeru zomanga ndi awa. Awa tasiyana. Awena nkhope yawo kungoyima if dasana yankhule. Makha kuti anthu ati uyuyu ayi uyu. Koma sankhwenda vi. Yes. Nkhani so ndionena kuti nthawi zina it's not even just about talent ya munthu kuyankhula. Yes. Anthu ngati chipani muzikhandi standard message. Yes. Muzikhandi uthenga woti unase mthokhala pansi. Yes. Kodi weekend tupita kuti mulowera uku uthenga watu kanena ndikuti kafotokozera motere kwinako muzikaona mosokerera mwake. Kuma panopo mati ukaona ena kuyankhula zina kuyankhula kumati kodi ndondomeko ya uthengawo nditi. Usabiro break. I'll give you a very good example. Ndimureke chitsanzo. Yes. Ngati DPP ndiye mwanamvekana ali kuna njoli. Yes. My expectation in a Saonda. Yes. I'm not a politician. Yes. My expectation is kuti. Yes. Akapita kumene kuti they have done a research yakuderako. Kuti anthu akuderako uthengo umene unga wasunthe atati amva kuchoka naye fatso ndutiwo context specific. Yes. Zimene mukulankhula kuna njoli sibe mukulankhula kunchinji. These are two different audiences. Yes. Zikutivuta kuzipande konseku yet we have got my strategy teams. Awawa omati osalipo. MCP alipo yena nditu amaziguguda pa mtima nditu kuti bwana ifeyo ti wina pavute pa And we have the names. We have the names. Yes, we have the names. We have the names. And ndamene akumapezeka kuti mamoti anthu aziwe kuti what are the real issues zoti kauze anthu iwo wamauza ati ndikapita kweneyo Basi muonaso chigulu cha anthu so the people are just seeing the people about that. But you don't know what they want to do. Ndepaliso ku DPP amene akuauza adati boma tatenga kale tungodikira nthawi. So yes, they are missing opportunities to address the real issues that Malawians want. Chifukwa some of the people amene nawika maudindo mwathu tinezoona there are people that cannot deliver a convincing message wayana. How do we balance this? Where we have zipani zimene zikukhulupirira kuti because at the end of the day we are going to have a president by 16. Akhalapo nditu kayachokera kutiko that's what Malawi ametukugwirizana padakali pano pa zimene tifine tipange. How do you advise anthu amene wawa ose to manage my expectations out komanso to be real because ukaziwa nsanga vuto umatha kukonza ukachita deny uzava nkhwangwa ili munthu chifukwa nkhwangwa ikubwera nditu. That's a most constant thing. There is ngwangwa either way. By 16. Ngati ikupita kwa MCP
MCP nkhwangwa imenyedwa mwina chifukwa cha nyamata amene akwana misaja akwera kuti ajakwera chichonse chili bwino mamuti ajakwera anata kumathandiza chimodzimodzi at that he may lose an opportunity because he's sending people kuti anthu akangoona chifi kuti uyuso alipobe uyu uyama ndikumbusa zakuti how do we balance that to make sure kuti we have a good balance and we are being positive in the imaging, the messaging and the hope that Malawians want. Ndigwire mawu a imaging amene mwanena ku anzathu marketing amagamba nkhani ya brand. Yes. Ya brand image. Yes. Palanthwena olenuyo ngonena kuti utakhala kuli function ndiye kwapezeka kuti ku TV iniyo mwadwala ndiye mufuna kunena kuti wachwiri wanonso mwina ubanda palibe ndiye mufuna kuti wina akayimirire mwina wenaso mtona iye amene wayi achimwene muli free mukandiyankhulireko. Yes. Yeah? Yes. Why? Because palanthwena amene mwina you may not necessarily, not that they're bad, yes, but they may not be the best representation of what you stand for. Yes, at that particular event. Pali anthu ena yes, amene sachitira ubwino chipani cha MCP. Yes. Palanthwena amene sachitira ubwino chipani cha DPP, yes, UTM, yes, PP, UDF. Yes. Ndipo inu ngati asogolere ngati anthu osimu adziwa then muli ndi vuto. Yes. Timanena kunena kuti musanamizidwe ndi magulu anthuwa Amalawi alibe entertainment. Amalawi alibe tuzoonera, Amalawi data alibe kuti agule ndiye akangomva kuti uku kuli nsonkhano wa chipani ndipo ati kuli bandi izi kuli saugawa ma t-shirt ma 2 pin ndi ndani amene angalephere kupita. So don't conclude kuti mkangoona chigulucho ndiye kuti ife basi. Chimene ndimafuna kunena ndichi mwakambapo za anthu ena amene anthu akwakumbukira kunena kuti uyu mwati ndamene aukhala pasogolo imakhalapo nthawi imene even tikamakhala kuti mwina tukamba za kumtundu timanena kuti chimwene musapite nawo awasapita timadziwana pa mtundu wathuwa timadziwana kuti awawa amayankhula mwachabe awo asapite tikakhala kuti tukapanga za nkhondo amene timanena kuti awasogolera kumene wayiona basi. So for me ndikuona ngati kuti zipanizi pena pake mulibe masomphenya ngati mukanika kuyendesa chipani ngati mukanika to strategize campaign kodi bomalo ndi mmene lavutiralo muliyendesa bwanji muzaliyendesa bwanji. Ineyo musanapite ku break. Yes abanguko a DPP ngati simunapange izi mupange ngati simunachite meeting yokhuzana ndi a review of what happened to you how imeneyo komanso how you have fared kutoka 2020 kudzafika lero ngati meeting imene sinachitike muyene kuti muichite ndipo mukhale so honest yourselves kunena kuti kodi does pangadi rebrand bwino do we have function a review napanga to party remember? Yes. And if I went through the function review. Yes. But my issues very critical, painful issues. Yes. Zone kuti akwenda be kuti izopweteka inde it's a dosage azimwebe kuti ajire. One. Yes. MCP ndi timu yanu achakwera ndi timu yanu ngati simunakhale pansi meeting ku chinyumba ku headquarters ku city center. Yes. Nkukumana ndikunena kuti kodi have we delivered really zimene umauza Malawi kuti takwera have we really delivered? Are Malawians better off now than they were 5 years ago? Tidawalonjeza kuti tikupita ku Kenani pa ulendo paja tili patipo zimene zizi kodi tikamati tukauza Malawi kunena kuti mutivoterenso what are we offering them this time around? If they can't hold here ndikunena zoona kuti zitakhoza izitalephera could have done better ndikumango zinamiza kuti ife anthu alira chisanzo chabwino pepani kukudulani chisanzo chabwino anthuwa atengere ma primary amene akuchitika msipani akuchitika baba achimwene ma primary anthu ena ndotokota andena andakuduka umadaba kuti anthu ena ndotokota ndipo anthu ena onena kuti anthu kuchipaniko amaona distinction. Oh yeah, from follow. Brother Kenny Soda. He couldn't believe 8 points away. Sungulira. Wina kuchipani anthu makhala kuti muli ndi chithunzi china chake. Pomwe on the ground zochitika ndi zina ine I would have really wanted kunena kuti anthu inuyo amene mmakhala meeting imene akunena yoti kukambirana zenizeni siyochitika siku limodzi ndiyo machita update
mene timanena kuti masiku ati kumanena kuti dola paja roro ili babwanji ndi mene muzichitira background pali bwanji ndikumauzana kuti kwa chigawo cha kumpoto pakati kumwera meeting koma ndikumaona ngati kuti anthu anangoyika chiganizo chomanena kuti ife basi tikuwina basi ngochikhazikisa kodi tinikali ziwiri ndi break yo tichita kotatu ndiyo mali ndimati nene kosonkhani alipo anthu ena amene amakhulupirira kuti iwowo ndi chipani kungopanda iwowo nde kuti palibe nde zonse adazikundikira iwowo khutu la president ndi la iwowo amakanena ndi iwowo khawo zakatundu za chipani amachita kusunga ena manyumba mwawo nga mamuti akasunge muzipani iwo amasunga ndi iwowo ndi azigawira kwanzawo iwowo ndi amayendesa kungoti iwowo kayadwala kaya mulungu atenga ndiye kuti kaziyenda bwanji. How dangerous is that just to have one person amene ufiki kuti this one this DPP revolves around him might not be the president of the party koma anyamata othamangawo MCP the same uyuyu ndi I think kuti is the only MCP. Without him there is no MCP and everybody must worship these people. How yes chimachitika anthu apanga withdraw amakusiyira chikuphikire abade ineyo I've been in this country ndaona zisankho zikuchitika ndaona anthu osimbwa mapiko akuthothoka when power is gone nkuzati awo ndomwe ajawa paropa you can't even sungaro zeso ndi ndodoyi they are just the nothings of these days nthawi mphamvu ndi ndalama zikaphatikizana nkulephera kuzipanga manage bwino mathero ake amakhala tinkanena anathera musizi. Unfortunately anthu samafuna kuphunzira anthu mukwani nawo ku MCP alipo mukwani nawo ku DPP alipo amene they think kuti without they are DPP more DPP than anyone else more MCP than anyone else. The danger atsogoleri ndukamano in this case kanda akabambe kanda Joyce Banda kanda Mthalika kanda achakwera adzithaso kumakhala maso omona kunena kuti kodi mfana uyu uyatha kunuka uyatipweteka uyu ngati uli kusuntha mchotseni apite nthawi yabwino iwe lacho tapita iwe tapita kwakhale uko yes mufuna mupange protect chikhulupiriro cha anthu kwinako azikukhulupirira ndiko libe koma tamati awawa mena masimbwira mena mayerekedwera uyuyu display of matama mphamvu kulibenso abwana chimene anthu amayiwala chonena kuti ndale is a game of numbers. Yes. So ngati ineyo ndi anthu oti ndithaukopa anthu mwakuti ya ndikumanena kuti ndipanga ndekha ndiye kuti I'm missing an opportunity chifukwa inunso muli ndi anthu anu inunso muli ndi anthu onena kuti pala anthu ena onena kuti atakhala kuti winayo wayankhula zambwerera zotani I don't only believe Jonah ife tamwapo fanda chifukwa kuti munthu yamafuna mbulire Jonah. yes basi ndipo mawambiri bila ndipeza mwazambiri anthu amaza amaleza chimodzimodzi zinunso mwajirako mawambiri waini so ngazilonena kuti mukaphatikiza anzathu awo business amati synergy mukaphatikiza ndi kuti mphamvu zanu kuchipaniko mupindula koma muona kutola misonkhano mukuona ndi zipani zina enawo akuluakulu ena akhanga takhala basi pali nkhani pamene pajapo tuzi ndi chako chokhaza wakhala kumbuyo kubasa kusambira mmanja nkumanena kuti tuzi sichikakukhaja iweyo anzako ndipo ukati tuzi tikufuna kusana komanso sikama ukhala guest of honor iweyo kulimenda akuluakulu mundu sungaje zonse so dziwani kunena kuti ngakhale zikuoneka ngati kuti uyu ndamene akuthamanga koma muzifunse kuti ndi chifukwa chani enawa sakuthamanga andi mukaziyankha mudziwa zonena kuti pali chiopsezo chonena kuti muthauzagwa kuzeraso mwa munthu ameneyo. tikupita ku break ndi chenjezo limene lilo kuti pa nthawi imene tikukonzekera zisankho tatiyeni tizionesesa Malawi ngwatonse pakutha pa zonse munthu amene tikusankhayo ndoti alitumikire ife sitikufuna pakhale ziwawa zichani ayi Malawi ndiye mweyi tisamuonongeye ma demonstrations amachitika pakati pa kumzuzu kuzomba. I hope we can find him in like 2 minutes just to comment on that. Let's have a break from Ceres Enterprise. We'll be going in the hot current pano
pa Times Television TTV tili ndi amsuku a Jona Pankuku amsukuluzi amaphang'ombe awayana chunga mbali za kuno muli ndine Nkwenda Vivi ndevu zamwayi Wonder Msisia tukambirana nkhani zokonzekera chisankho cha 2025 kuyang'ana zigawo zosiyana-siyana Malawi Electoral Commission kumene koko zipani ni mauthenga awo kapenanso zionetsero ndi mwina zipwirikiti zimene zikuchitika excitement nthawi ya chisankho ma alliances ma running mates nde tikoza kukhala kuti tamba gawo loyamba tizipitiriza ndi tumakambirana nkhani imene ma program otsatira kuti ndinamva uthenga umodzi umene anapereka Kwesi Msusa for the first time ine kwa ineyo ndamuona nali MC kumzuzu akunena kuti osanyanyala amalawi tisanyanyali zikulindilatu tikaponye voti akuti munthu akakubera chimanga munda siti munyanyalira munda kuti basi tenga mundawo everybody must vote chifukwa tizikulindilatu we must make a decision now mwachidule tidaonanso pakukhala zionetsero kunachitika zionetsero kumzuzu back to back zimene sizinathe bwino kunali kuponya tear gas mpaka na police anapanga issue statement anthu akwachita blame akuti musatiphunzise kagwidwe ka ntchito timaziwa ifeyo when to use what is called necessary force komanso kuzombaso naona khanga ti amaliza bwino kena kanthu kamba kuchola mashopu mpaka na kuba fertilizer 200 mu shop ina yogulisa zipangizo za ulimi mukamaziona zimezizi zikuchitika tikukonzekera chisankho zili ndi kuopsa kotani kopangisa kuti chisankho chimene chisende bwino andi tingapange bwanji kuti tithane nazo tipange zinthu mwamya mooneka kuti amalawi ndife anthu osunga bata okonda bata ndi mtendere ndiyambe ndinu msukuluzi palibe justification singabwere pano nkumanena kuti amaine adu kuti agenda tu fada pyantima chifukwa kuti anathete gas to me ndimanena kuti kulibe justification ya violence uthawukhala ndi plan ina uthopanga zina osakhala kuti ukambere nzako matumba onsewo anandiputa kuifoti apolisi anaphulisa te gasuko nefe tapsha ntima tinakala mu shop iyi katenga matumba 20 ganiza kumbambwana simple put katenda sekena kamera kaka nakamva meni mangu ani patience runda mema patsa live update yo toka kuzuzu mademo akunzuzu for a start ada chitika ada pangito da chitike nthawi ina kena kada adzalephereka mavenda adanena kuti apule ali konkuno ndiye tuwafuna apatse mpata amati he can engage us so tinamva kuti timu ina ndako manditani apule now when Patience Runda was talking to us a week ago kuna anthu apita kusiyo ngamndemafuso why mesa anapanga engage nda president so she said kuti anthu ena akuti amapanga accuse zawo kuti apatsidwa ndalama kuti zolesero satani sajitike whether that was true or not koma ndigwiritsa ntchito zimene ndaziona ngakhale with past administrations yes alipo anthu ena andale amene amaona ngati kuti money is everything amaona ngati kuti vuto lithe pakale ndalama upeze anyamata atatu uwapatse ndalama afuseni amene amapikisana kuzisankho convention akuza nikuti ajeredwa ndalama ndinene ndimafuna ndinene kuti yes one thing we can't debate chuma cha dziko lino sichili bwino yes zimene akupangira mademo anthu maboma onsewa zomveka ndithu katundu mitengo ikukwera almost daily right chimenecho nchimene timayenera kuti ngati boma chidziti pweteketsa mtima titani kuti katundu asamakwere chonchi how do we manage our economy tikulephera pati komano kuti mavenda asonkhana akudandaula ne mutenge atsogoleri awo kandi 10 kukumana nawo kumbali kuwapatsa kandi mafifite simunatetse vuto ili dakalipobe ndipo chithupsa ichi mutha kuti ndinganena kuti nthene yake pathupi silibisa pregnancy doesn't grow down imatuluka ndithu ndiyo lota imanga lamba wa mtundu wanji sikulina anthu aona kuti kodi mamasuka yana kwambiri ndi ndani people ask so ndimafuna ndine kuti anthu amene ena kumapazira kuti kupita kuma demonstrations yes kumakaphwanya zinthu kumatani apolisi tiyenta tuwamangini lamulo ligwire ntchito chabwino koma boma tipeze the bigger answer yes kuvuto la chumali chabwino musunga tawi yes mwansangasanga yes ndiyamba ndi wakumatemo yes kulilongwe amene amasogolera matemo adapemphedwa kuti akakumane nawo kumbali anakana yeah yes it's a lesson yes
inu masiku ano palibe amene amakhulupirira anzache adaikonko ndiye anthu akamanena kuti yayi tifa tingo inuyo 5 itakwera ndiloko kanani chifukwa omtakhala kuti simunakalandire wina akangoyambisa zonena kuti awa alandira basi yalakwa so tiphunzire tiziphunzira zimene anzathu achita winawu tizinenaso apa ndi umbanda winaku ndikuba musanamizire mademo enanu you are supposed to be kuchichiri ndino akuba basi polisi kuzomba kodi adagwira anthu munthu 200 bags of fertilizer na nyamula banje sinamve kodi mundiuza kuti mafuta wawa tonse anthu ambiri mafuta ali nawo tonse tati tinene tizikaphwanya shop tizikaphwanya nyumba ina ndipo mukaphwanya katundu ya Malawi nzanu kapena business imene alemba ntchito achibale anu ndi dziko litukuka bwanji so ineyo ndikugwirizana nawo maganizo onena kuti Amalawi muli ndi ufulu wopanga demonstration kaonesereni mkwiyo wanu koma mosataya ndi malamulo komanso molemekeza maufulu anthu ena chabwino ndikwirizananso ndakalaya kuti where possible use necessary force anthu akuba komanso kumayiwerengaso mukuti ife tisakuphunzitseni we not teaching you anything we are observers anasukula ali apa pena makanisters kumene makagwera kulibe ulo munthu so anyamata anu aphunzitseni target kodi nkhani yayo jenana mmene anamenya nkolo kuti athabwaje ndani yomaya kuti pipi anapeleka mkono kulungu I don't know adamunyenya komanso apapa you could actually see anthu amajambula from the offices makanisters ena atiye gas amakagwera malo kuti anzathu ena so police mnaona akusukula kusamba sena so asirati gas so asira trigger happen trigger overzealous tear gas is not a smoke machine kuti apa tear gas ndipo msisi ene maganiza kuti nthawi ngati ya chisankho ina would have thought kunena kuti apolisi anthu ajabwezana pita kuma refresher kumanena kuti ya tupita crowd management akani maota kanu kasi onse ena ngofunika kuti akumbusidwe Kalaya, with due respect, we are not teaching you how to do. We are civilians. We know that. But we can see things. Yes, we can see things and say, this canister, sada ponye wino, alakwisa ponyesa. We can't teach you how to do your job. With due respect to the police, you're doing. It's a very difficult job. I know. We must say. Here are people what do you do? What do you do now? So they have to protect themselves as well. Also property and Malawi. So it's a delicate balance. But we must try balance. Yes, we must try to get a good balance. Yes. Tichoke bankani mene yoti pite msanga Donald, sorry, a president of America, but they don't mind those people. His excellency even opposition need one his excellency that koma mwene wechi uja sima sewe nikazo wake mwene wakaete uli uyu ndindo wake ndijaji mtu bwana kazo wa bwana anyway nkali ndiyo kuti Donald Trump adakapitirira abe kuyikonza America mena kuyionera iwo adasaina chipepala tidagwedezeka kunoko. I was just nimawerenga ma stories ena ake kuti taluza ndrama zambiri chifukwa cha kuyika kumene kuja kumoti ma projects ambiri kumala kunoko ayima ndithu tivomereze because of cut ya USAID. Now pano zikuoneka kuti akuunyuka amaunguza maiko amene amalowera ku America ndi zimene amapanga kuti maiko wa adati amaika makategorize nde ife unfortunately Malawi atika is an orange yellow so iza kuti tini mavuto ena amene tikuchita zinthu zathu and topping the list inali yokuti kodi ma passport athu awati mati ma diplomatic passports tumapasana bwanji tikuoneka ngati tikungopereka anyhow komanso pala anthu ena amatenga zikalata ngati apita kukapenga maphunziro kaya kupita kuma training chanchani akalowa ku America kuja kumakhala konko kumabisala konko cha kuthawira konko cha so those people are keeping count. These people are supposed to enter and go back. As a result atipasa 60 days kuti tikuonze zimezi achunga inu makonda kupita ku America nakasema ndikia kuyambira ku inu so makonda kupita ku America makagula maapo anu mulini maapo ambiri simuzipita suku azanu ena kuono ngati mgodi wanu mwansanga sitikamba kwambiri za Donald Trump chifukwa iyeyo zimene akuchita zimene adalonjeza anthu aku America ndipo anasankha upange zimene fixing America and singagwizana naye mu zonse zimene akupangira zinthu zakezo koma ife tukamba mbali yathu kumbali yathu nkolena kuti pakhala pochitika milandu tamva Nigerian amene munampasa diplomatic passport wapita ku America akamugwira chifukwa cha utambwali omwewo ndrama zoti abweze zambiri mbiri za kumeneko kumfufuza kodi munthu uyi bwanja akuona ali diplomatic passport ya ku Malawi siye khayo
kumbuyo kuso kunalipo wina another Ethiopian anamgwiraso kwa America kumfufuza kuona ali passport yakuti ya ku Malawi. Timafuna tipemphe anthu awiri oyamba kumeneko kuboma executive branch of government chonde munthu akakhala kunena kuti ngokugulira ni Fanta ngokugulira ni pizza mwatuluka kale diplomatic passport tenga musachipise dziko la Malawi. Why should Malawi suffer chifukwa cha munthu mmodzi kapena chifukwa cha anyeza amene akugulirani pali Zulu? No, we can do better as a country. Mukamapereka mukakhala mwakhuta ndazani bwino kungonena kuti thank you kamulemba SMS nkusayimbaso foni koma musagulise ziko chifukwa kumeneko ndikugulisa ziko. Chachiwiri inu anthu amene munayikidwa maudindo ndi muthandizire nkhani yopereka ziphaso za ku Malawi maka inu aku Minister of Foreign Affairs komanso ku Homeland aku immigration ndi anzanu chonde tikupempheni kuzikhala scrutiny ya mphamvu maka anthu awa amene sitikudziwa zoti tiye wawo ndi ndani. Ena watu tikudziwa amapeza tiye wawo sitikudziwa ndi ndani koma chifukwa cha makobiri. So please don't jeopardize the future and the lives of many Malawians chifukwa cha katangale kapena self interest. Vidumbiko Mumba atusachikala chimene kunena kuti zipatso zochokera kunja zisalowe dziko muno zokhazo pokapoka zimene ife sitimazala. Masamba asabwere kuchokera kunja kukhaokha amene ife tilibe mziko muno. Ufa usalowe, mkaka wa fresh usalowe, mpunga usalowe, peanut butter asalowe, honey asalowe, popcorn asalowe, nyama, meat products such as sausages, bacon and cold meat zisalowe, ma toothpicks asalowe, matches asalowe, mabotolo asalowe, mazira asalowe, zipangizo za plastic utensils asalowe, wooden furniture isabwere, zikolopa zisalowe, batatis isalowe, garlic, ginger, onion ndijani baje, anyezi, komanso sabato zimene mavala azachitetezo akuti zisalowe. Ndimanena kuti amumba yes like seriously timayenera kuti zichitike na mumba atabwera izizi a country that wastes its energy preaching to frantically predominantly exporting country, predominantly exporting country, producing and exporting nation. Izizi zimene zichitike litiro kale it is taken amumba kuti abwere ndeti kamanena kuti amumba kubomako tango pesa na amumba olo 5 kungochotsa maina ena kungochotsapo some ministers can't even remember their names amadani akutaniko. Now we want matsiku lina tibere pano tiambire ndi imene iyi sikaka cabinet assessment koma tizingokufunsana kodi awo muta amatani kukuna kwawo zango yamba tili ndi easy akutaniko tizayamba kutchula nduna ndi madepute ndezafusana very important kodi awa ulukwaona mwaona kuliti angodi atawo atangosekerera kuti halo basi olopena madaba kumaneba aliko ku ungoona ma events pesa mbuya muja tingakonda tikamasuka nkamwa timasukira panja so that's when you see neighbor neighbor hi akusuka but some neighbors umango ava kuma interviews kutuma bila kuchiventi na azira mkhona kone okay you know under the wise and dynamic leader saziye uko so pana ni mchere omwe mafandi pempeso ma Malawian producers pamene anena kuti tizidya zinthu za ku Malawi tizigula za ku Malawi chonde zikhale zabwino basi kungoti basi bola chigolo alipasatati tufiki yodi kwa mapisa nkama kukweteka magazi chitabu makomati umanyozoni uyu mtengo uja upanye ukasandi paper ukhaleko smooth kuti tikamatosa nyama iyi mikakayo manjapanywasi tagulisa ni malonda mikakayo tisame kudzale piwa panga program pa ngati memna chita last time kodi muna mutamwanga kwa Malawi last time which kodi bani neta yamba kale last time zinativuta kumapa amene bande pa msiriziro pa program yathu ya Hot Talent titokoze a Jonathan Nkuku amsukuluzi tatokoza msuku achimwene anga wayana chunga tatokoza achimwene kuchokera kwa ine Wonder Msisi yankwenda vivi ndevu zamwe tikunena kuti David Gadama afika kali kusedi kuti atipasire nkhani mchichewa tikusiyeni mukumvera uthenga wa Sales Enterprise. Bye for now.